Sí, buenas tardes, Puerto Rico. Estoy aquí desde el hoyo de Jennifer González. Estamos aquí para que sepan que estamos arreglando el buquete a Jennifer González. Pero nada, ya el pueblo se enteró de que hay una robadera cabrona entre Francisco Dominic y todos los cuates, pero nada, por el Puerto Rico los queremos mucho. Y un mensaje de Riesel Molina, mira papi. La gobernadora está bien cabrona porque viste con la tuya, se cagó en su madre por el campo. Y nada, estamos cargando el hoyo a la barraca. Pero nada, por el Puerto Rico lo quiero mucho. Lo quiero mucho, pero mucho.